Parolas verso vio, la naskic urbo de Esperanto. Cor salutas vin gesignoroi el Varsovio, la tuta skipo de la Pola Retradio. La 19 de maio 2012 en la 964 Esperanto el sendo, Barbara Pietrza, Gabi Kosiarska, Krystyna Grochocka, Milada Szwedo, Maciej Jaskotka i Tomasz Miller proponas komence de nove la kronvirusan kronikon. En aktualaĵo ni interalie informas pri la realige preta projekto de la gasokondukilo Baltic Pipe. Malgrandiĝas rigoroj kronvirusaj. Eble baldaŭ eblos denove naĝi. Pri eksterordinaraj progresoj de naĝiloj prilaboritaj de polaj sciencistoj ni informos en la scienca bulteno. Antaŭ unu semajno sian dekjariĝon solenis Esperanto-libraro de Bialistoko. Tio estas la okazo ne nur gratuli al Bialistoke esperantistoj, sed unuavice gastigi antaŭ nia mikrofono Ela Karczewska, kiu ekde la komenco gvidas la bibliotekon. Ekde sabato la 16 de majo eblas enveturi Pollandon laborcele sen la neceso subiĝi al kvaranteno jam ne nur el Germanio, Ĉeĥio, Slovakio kaj Litovio, sed ankaŭ el la tuta Eŭropa Unio kaj Eŭropa ekonomia sfero. Eblas traveturi Pollandon transite sen la neceso subiĝi al kvaranteno, se la traveturo okazas inter la deknaŭa kaj sepa horoj. La estro de la Eŭropa Agentejo de Medikamentoj Guido Rassi deklaris, ke en la plej proksimaj tagoj la medikamento Remdesivir povos esti aplikita en la kuracado de COVID-19. Baldaŭ estos registritaj laŭvicaj medikamentoj aplikeblaj en la terapio de ĉi tiu malsano. UNICEF alarmas, ke la kronvirusa pandemio povas kaŭzi en multaj landoj, en kiuj la sanservo troviĝas sur malalta nivelo, veran katastrofon. Laŭ ĝi, la sekvoj de la pandemio povas kaŭzi morton de pli ol 6.000 infanoj tage. Ĉiutage en la tuta mondo 16.000 infanoj mortas sekve de malsanoj, kiun ni kapablas kuraci. Laŭ la marda raporto, la suma nombro de infektiĝoj en Pollando ekde la komenco de la kronvirusa pandemio superis 19.000. Mortis 941, resaniĝis 7.903. Ekde lundo estas envivigata la tria etapo de la mildigado de la sociaj rigoroj envivigitaj lige kun la pandemio. La plej atendataj estis vizitoj ĉe frizistoj kaj beligaj salonegoj. Refunkcias restoracioj kaj restoraciaj stratĝardenetoj. Parolas Varsovio. Jen pliaj aktualaĵoj. La pola firmao Gas System disponas pri kompleto de dokumentoj por elkonstruo de la gaskondukilo Baltic Pipe. Ĝi ligos la tavolojn ĉe norvega kontinenta breto kun la pola transporta sistemo. La investaĵo pretos en oktobro 2022. Pasintiare la Europa Commissiono attribuis por la proiecto Baltic Pipe subvencion en la maximum altezo de prescau 215 milionoi da euroi cadre de la instrumento ligante Europon. La subterra segmento sur la marfundo de Baltico trapassos la territorioin de tri statoi,
Danlando, Pollando cae Svedio, cae longos circau 275 kilometroin. La gas conducilon metos la itala firmao Saipem Limited, cae cirilatai en conducai laboroi comencijos en la dua duono de la nuna iaro. Resulte la gas conducilo povos transporti iare 10 miliardoin da cubometroi da terra gaso al Pollando, cae 3 miliardoin da crudajoi el Pollando al Danlando. La visit itinero, trovigianta maximume 13 metroin super la tero, longa 250 metroin, estis disponigita al turistoi sur la terreno della Poznana Antoninek. Pro la coronavirusa limigoi, laula itinero tra la arbar branciaro, eblas movigi unu directe, cae ne eblas usi ancora la tiel nomatan malgrandan infrastrukturon. Temas pri bencoi, tabloi, bicicla stazio, eblas tamen admiri la circavan naturon. Temas pri la dua ci speca obiecto in Pollando, la unua itinero, inter la arbar branciaro, estis disponigita en augusto 2019 en Krynica Zdrój, la suda Pollando, tiu ci longas 1030 metroin, conducante al prescau 50 metra panorama turo. Ekde la unua de majo en Varsovio denove funkcias vera verda insulo 16 metrojn super la tero. Temas pri unu el la plej grandaj kaj belaj tegmentaj ĝardenoj de Eŭropo kun la areo de 2000 kvadrataj metroj. Ĝi estis lanĉita en 2002 sur la tegmento de la Universitata Biblioteko. Eblas admiri de ĝi kaj la panoramon de la centra Varsovio kun pluretaĝuloj fone de la ĉielo kaj ankaŭ Vistulon kaj la dekstra bordan Varsovion. La ĝardeno funkcias ĉiutage inter la 8 kaj la 12 horoj kaj estas vizitebla senpage. La visitantoi tamen devas observi la sociajn rigorojn, do surhavi vizaĝmaskojn kaj teni distancon disde aliaj promenantoj. Pola Retradio daŭrigas la Esperanto-elsendon. Nowe przydom fort, czadu daj. Cium tristo jest pri neglektu, czadu daj. La esperon nur elektu, jeszcze raz. Vivu forte, vivu por sinu, czadu daj. Kaj subite venis la felicio, kaj firmigis en. Jam scias, bella estas mont, Cesu! Nie myśl, pensi plue pila, szanso perdo. Zobacz, tempo plua sen inerto. Warto, triston peli for, sentas vi, de nove pido. Ni presentis fragmente la canzonon Pli da Fort en la plenumo de la gruppo Bialistokaj prezentiĝoj. Po la retradio daŭrigas la Esperanto-elsendon per scienca bulteno. Kvankam sur la merkato ne mankas naĝistaj naĝiloj,
Tamen gis nun mancis tiui, ciui estus amicai por la homa hauto, cae samtempe protectus contrau bacterioi cae micosoi. Tiun brecion plenigas nagistai nagiloi proiectitai de la polai sciencistoi el la Universitato de Katowice cae el tiuci urba Academio de la Fisica Activado, iam patentumitai en Pollando cae la Europa Unio. Ili estas tre legerai, produktitai el kontraubakteriai kai kontraumikozai materialoi, securai por piet articoi kai genuoi. La polai nagiloi estas elastai, dankalkio en malpli signifa grado ili sciargas piet articoin, do povas esti usatai de personoi suferintai la ci concernain lesoin. Ili taugas krome en la recapabligado de vertebraro kai firmigado de la profundai muscoloi. Dankal conforma profilumo, ili grandigas rapidecon kai efficecon de la nagiado lau diversai stiloi. Pro siei kontraubakteriai kai kontraumikozai proprecoi, ili povas havi apartan signifon en publicai basenoi kai en luejoi de nagistai accesorajoi. Parolas Pola Retradio en Esperanto. Unuavice coran gratulon al nia antaŭmikrofona gasto, al Ela Karczewska el Bialystoko, kiu, sed ne nur ŝi, havis tre belan jubileon akurate antaŭ unu semajno, la 22 de majo, ĉar temas pri la jubileo de la Esperanto-libraro. Do, ankoraŭ foje, ĉion la pli bonan, sed unue diru, kiel kreiĝis la ideo? Se estas centro de Ludovico Zamenhof en Bialystoko, en la centro nepre devas esti ankaŭ la biblioteko, ĉu ne? Iam nia urbestro Truskolaski partoprenis la Universalan Kongreson en Yokohamo, kio okazis en la jaro 2007, kaj dum la kongreso parolante kun la estraro de UEA kaj invitante gastojn al Bialystoko por kongresi en Bialystoko, li promesis krei kaj centron kaj la bibliotekon. To tia estas origina ideo. Yes. Ŝajnas al mi, ankaŭ vi partoprenis la renkontiĝon tiam en Yokohamo. Efektive, tiam mi eniris la estraron de UEA. Sed tio estis la 2007 jaro, dum la jubileo, kiu ni nun festas, ligiĝas kun la dato 22 de majo, la 22 de majo 2010. Ĉar en la jaro 2009 en Bialystoko okazis Universala Kongreso, dum la kongreso ni laŭte anoncis, ke ni kreos la bibliotekon, ni kolektis librojn, komence kompreneble fondumo de Zamenhof donacis sian bibliotekon, poste ni aranĝis agadon 100% cent libroin por la nova biblioteko okaze de malfermo, kaj en la jaro 2010, kiam la Podlachia biblioteko, la plej granda biblioteko en la regiono, festis sian centjariĝon, oni solene malfermis ankaŭ nian malgrandan filion. Danke al tio, ke estis granda festo omaĝe al Podlachia libraro, ni havis honoron dum la malfermo gasti ege gravajn gastojn, ekzemple la direktoron de la Pola Nacia Biblioteko, marszalon, la vicurbestron, la direktorinon de Bialystoka Kulturcentro, kiu gvidis la Zamenhof Centron, kompreneble la direktoron de la Podlachia Libraro, kaj multajn aliajn landajn, estis eksterlandaj esperantistoj kaj neesperantistoj. Do okazis vere granda kaj gaja aranĝo. Tio estis certe kortuŝa momento, sed kun kiom da materialo, kun kiom da libroj, kun kiom da gazetoj vi komencis vian agadon? En tiu
tempo podlehiali bravo en conducis novan profesian programon por prescribi ciuin libroin ciui jam estis en la libraro do tia maniere ni ciel la unua biblioteco en Bialistoko havis cion tui cion en la computilo. La mia memoro estis 1900 libroi kai circau 120 titoloi de gazet giurnaloi. Giurnaloi estis novai, cai mal novai, diversai. No, cai mi credas che nun la situatio iam alie aspectes, do che la collectui ricigis, cai pli mal pli, ciam nun, per ciam da libroi, per ciam da titoloi de esperanto gazetoi, periodagioi vi nun disponas. Vidu, oni ne povas aceti libroin ie en la libro vendeo. Mi collectas daure libroin c'è diversai esperantistoi, ni ricevas libroin, alportas libroin, accetante ilin dum diversai esperanto aranjoi, do nun oni povas diri che 4000 libroin prescau ni havas kai 200 toloin de gazetoi. Do, la collecto ricigis, kai ciu eblas prunt preni la libroin alla heimo, au oni povas consulti ilin nur surloke? Estas normala biblioteco. Pronteio, libro pronteio. Prunte preni, yes. Imagu che estas diversai homoi ciui ec controllante la cefan catalogon ce podlachia libraro el aliai urboi au exterlandanoi ciui scribas al ni petante prunte doni al ili libroin ciuin ili fisica bezonas por verci sciencan verkon exemple. Do estas circau 200 legantoi ciui surloke prunte prenas libroin, set estas ancau tiui ciui visitas nin kai uzas bezonata in libroin, kai compreneble estas okazo demonstri nia in libroin al tiu ki vizitas Zamenhof Centrum. Vi ĵus mencis, ke estas personoj kiuj konsultas la katalogon, trovas iujn librojn. Ĉu eblas mendi? Ĉu vi sendas ankaŭ librojn? Prunte donas librojn perpoŝte? Certe inter bibliotekoj ekzistas oficiala interŝanĝo. Fremdaj bibliotekoj povas mendi libron en nia biblioteko. Kaj poste redoni, kompreneble. Eble la pli grava afero. Dankon pro tiu ĉi precizigo, ĉar mi pensas, ke tio povas esti multe interesa por niaj aŭskultantoj. Mi scias ankaŭ, ke en tiu ne tro granda loko, kie troviĝas via libraro, okazas diversaj renkontiĝoj. Kian karakteron ili havas? Ĉu estas kursoj, prelegoj aŭ simplaj renkontiĝoj, babiladoj? Do, estas diversaj renkontiĝoj. Okazas renkontiĝoj kun malgrandaj grupoj, kiuj vizitas la bibliotekon. Sed okazas ankaŭ renkontiĝoj en grandaj salonoj de Zamenhof Centro. Danke al tio, ke ni perfekte eĉ kunlaboras kun Bialistoka Kulturcentro kaj Bialistoka Esperanto-Societo, ni organizas komune triope, mi povas diri, diversajn aranĝojn uzante salonojn de Zamenhof Centro. Belega kunlaboro. Kaj tio estas modela, mi povas diri. Do, ankaŭ pro tio mi gratulas vin. Kaj Ela, ĉu estas iuj iniciatoj, kiuj transpaŝas la kadron de firmloka biblioteko? Io estas tio, kion vi ĵus menciis, ke en apartaj salonegoj povas okazi diversaj renkontiĝoj. Vi povas partopreni nian literaturan konkurson. Gratulon de nove jubileo! Yes. Estas la deka eldono. Ĉijare ni verkos 3-paĝajn eseojn pri pandemio, ne ĉiutaga, ĉiutageco. Bela titolo. Vi diris, ke temas pri la deka konkurso. Jes, ni jam verkis pri elmigrintoj, ni jam skribis pri civitanoj de la mondo. Ĉijare estas alia temo, sed la ĉefa temo de ciui concursoi generale dum tiui dec iaroi estis
Esperanto ligas homoin. Mi dissendas la informon pri la concurso al esperantistoi. Kai poste ni el donas bialistokain kajeroin. En kiui ni publikigas tiuin verkoin en la pola kai en esperanto, do tia maniere oni povas legi verkoin en diversai landoi. Ŝajnas al mi, ke vi ne sole havas tiun ĉi konkurson, vi mem kvazaŭ iniciatis iun eldonagadon. Do ni eldonis entute kvar fabelojn verkitajn en Bialistoko. Imagu ke infanaro el la sepa liceo ĉiam pretigas belegajn grafikojn por ornami fabelojn, kaj ni eldonas ilin du, tri aŭ kvar lingve. Ni eldonas ankaŭ relative multe da libroj. Laŭ mia kalkulo estis 49 libroj, kiuj ni eldonis en la 21 jarcento. Kaj komike, mi legis en la Ondo de Esperanto, ke ni estas la tria monda potenco, se temas pri eldonado. Se tio estas ligita kun la Esperanto-libraro aŭ kun la agado de la Bialistoka Esperanto-Societo? Generale oni povas diri pri bialistokaj esperantistoj, ĉar estas homoj kiuj verkas, sed estas homoj kiuj tradukas, estas homoj kiuj korektas, kaj estas kompreneble homoj kiuj serĉas monon por pagi al eldonejo. Do esperantistaro, ne nur Bialistoka Esperanto-Societo, sed niaj bravaj esperantistoj. Estas bone denove tion aŭdi, ĉar viaj vortoj ja emfazas tion, kio estas grava en la tuta Esperanto-komunumo. Se oni bone kunlaboras, oni havas fruktojn, kaj vi en Bialistoko tiujn fruktojn havas. Tamen jubileo koncernas la libraron ĝuste en nia interparolo, kaj kompreneble ni parolas pri tiu jubila literatura konkurso, pri kiu ni ankaŭ parolos aparte en nia elsendo. Elzbieta, vi menciis, ke la titolo de la literatura konkurso ligiĝas kun la nuna situacio, kronvirusa epidemio, pandemio, kaj poiom ni revenas al normaleco la 4 de majo, do komence de la monato, oni anoncis, ke povas refunkcii la bibliotekoj. Ĉu ankaŭ la Esperanto-libraro en Bialistoko refunkciis, remalfermis siajn pordojn? Oni povas plenumi specialajn kondiĉojn. Ĉefe temas pri kvaranteno por libroj, kiuj revenas. Mia biblioteko troviĝas en unu ĉambro. Ni ne havas apartan lokon por kvaranteni librojn. Do pro tio la biblioteko ne funkcias ankoraŭ. Sed ni havas alian laboron, ni pretigas belegan filmon, kiu rakontos baldaŭ pri 10 jaroj de funkciado. Mi kolektas materialojn, serĉas en miaj arkivoj, pretigas mallongajn filmetojn, mi kontrolos la tuton, kaj eble post kelkaj tagoj mi anoncos laŭte en la reto, ke vi povos vidi ĉion ĉe Facebooko. Dankon, ankoraŭ foje gratulon, dankon pro via valorega laboro, tre grava ankaŭ se temas pri la pola Esperanto-komunumo. Ne nur internacia, sed kompreneble Bialistoko iu sense estas batanta koro de nia komunumo pro la fakto, ke tie ja naskiĝis tiu ĉi koro, kiu radias nun al la tuta mondo. Ella Kaczewska, elkoran dankon pro nia renkontiĝo. Per la interparolo con nia gasto Ella Kaczewska pri la jubilanta Esperanto-libraro de Bialistoko finiras nia hodiaŭa Esperanto-elsendo. Kun scivolemo ni atendas viajn rimarkojn kaj opiniojn, gesinjoroj, pri niaj elsendoj, kaj anticipe dankas pro la subteno de nia laboro. Ĝis la baldaŭa raŭdo, sinjorinoj kaj sinjoroj.